gani. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome back sa programa. Aramon niya itong nang pungaldaw na ini. Nin Friday. Sana po okay ka mo. Ako po si Graray si Mardela. Daing iba. Salit sana. Pero diyan. Riba na po kita sa mga istorya. And kung yan po na pagkaaga, makaiba ng mga tugang sa tuya pong amiga from the Department of Labor and Employment. Si Ma'am JV Gasga para po sa paglilinaw duman po sa enot niya natong interview baga kasuod mang aga manong duman sa payout kan tupad in regard to bagong ano yan minimum wage. Okay, nasa linya na po si Ma'am JB. Ma'am JB, good morning. Yes, good morning, Mar. And to all po dyan na staff of the DDJB. Apa, Ma'am JB. Apa, ano po ang anong gusto tang lunawon duman po sa naging ano tang interview in regard to ining pagbayad baga sa tupad? Over. Po. Opo, bali, gusto ko lang pong linawon ito baga po sa panibagong tang new wage rate in Bicol Region sa implementation of the PAT project. Mm-hmm. Now, ito pong may mga existing contract na and nag-start na po and then halimbawa kaya aabutan si June 18 pagkaindang pagtrabaho and yet may prior na din sitang date of work. Mm-hmm. So since po ang sa indang minimum or ang sa indang ma-receive is the old rate which is the 310 pesos because kumbaga may contract na pong napirmahan tinda, may agreement na. Ayun. Okay, yan po. So maliwanag yan kalimbawa nagpuon na sinda tapos inabot ngayon so katapusan hanggang 18 ang bayad sa inda 310 manggiraray. Opo, kasi kumbaga may po kayang kontrata. Yes. Now si mga po sa tupad project na na-approve na. Mm-hmm. O kaya wala pa kinotice to proceed o kaya kung may NTP man basta di pa nakaka-implement this coming pa lang na 18 or beyond asinda po ay makaka-receive kang panibagutan ng minimum wage. Ayun. So based i-adjust po sa minimum wage rate po. Ayun. So, kung halimbawa, nagponsinda ngaya, o kaya nagponsinda lampas ng June 18, ang magiging sweldo na ninda kayan sa kada aldaw, 345 na. Yes po. Ayun. Yes. Yan yung bagong Panibago a memo na pinalabas po sa Samuya pong provincial field offices para i-disseminate din para para malinis naman sa tuwing mga beneficiaries of the PAT. Yan, tama nga naman yan. At kung napirma na sa kontrata, di natural ang payment kan. So dati pa. Ayun, dati pa. Okay. So, Sir Mark, si allocated budget for that
specific contract is already made. Yes, And nag-start na din ang trabaho. Okay. So, ang mo- mga dates po, itong mga, although approved na, halimbawa, approved na si Linda, contract, pero di pa sila nakakapuon ever or wala pa kay NTT, pwede pang i-adjust sa Ayun. panibagong Oh, Opo. tang aram ko kasuhapon garo may mga barangay na nagkaigwa pa lang ng orientation. Oh, manungod Apo. sa tupad. So kung sabihin, dahil pa man sila nagpupuon magtrabaho. Yes Ayun. po. Okay, so maliwanag po yan. Okay, Ma'am JB, maiba kita di. Ano rin talaga ang implementation akan bagong wage order ta? Ang katuya pong wage order will be effective this June 18 sa aga na po, Okay. sa Sabado. Mhm. So, the time po na dapat lubos po na mga employers sa Bicol Region mag-utog ka ining wage order unless may mga exemption, may mga certificate holder key PMDA certificate o kaya exempted sa pagtao ki minimum wage dahil may assessment or nag-file sila sa RTWPD. So kung may mga araw po kayo, sila po talaga sa DE mako-cover ng minimum wage law. Ayun. But generally, must start na po or effect na sa June 18 sa aga si 345 pesos. Ayun. So kung sabihin ko yan, sa mga minimum wage earner ta, na halimbawa nagsisweldo 15.30, sa katapusan di may dagdag na. Opo. Ayun, okay. Yes. Ayos, very good. Mariray na pang pagpunian sa pagpungkang klase. At least kahit pa paano may mga maidudugan kita. And then ang sunod ka na transtabi, Ma'am JB, no rin? Yes po. Ang masunod ka na trans, no rin tabi ang implementation? December na. Si second tranche ka is December 1. So, by that day, magiging 365 pesos na ang minimum wage. Ayun, opo. Okay, Ma'am JB, salamatan po maritabi. Hayaan mo, ulit-ulit yung lang po ini na paglilinaw para mas magiyahan sa mga kababayan ta. Apo. Salamat, Okay. Sir Mar. Thank you very much. Thank you. Mga tugang, Ma'am JB Gasga, ang tagapagtarang mga tugang Dole, Regional Office number 5. In connection kayan po na paglilinaw, manungod po duman sa payout kan tupad. Kasunod kayo, nag-report ba kasi ako si Luwens, manungod dyan sa may orientation. Sabi ko, puta daw kung ano ang ano. Tapos sinapunan ko sa Ma'am JB. Kung ano na ang susunod doon. O, yan pala, maliwanag po yan ha, mga tupad beneficiaries. Kung kamo nagpuuna, kung mo na pirma ng kontrata, nagpuuna magtrabaho, mga tugang, ang sweldo nindo, sabi yung pang umabot sa trabaho hanggang pizza 18 hanggang sa aga, ang sweldo nindo, 310 pesos a day. Pero, kung day pa ka mo nagpupuon, di ba? Tapos, day pang notisya, pwede pa ma-adjust pag sweldo nila, pag payout nindo, ang maya descendo 345 na, implemented na sa bago na minimum wage. Iyo. O, tranquilo. Ayos. Alright. Bueno, Ans Galero nasa linya before we part. Ans, please kami na, Ans. Yes, maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya tong bareta, dakula ang kaugmahal ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi, partikular na kan City Health Office, sa mamamayon ni Dr. Fulbert Eliego dahilan sa nag-abot na sa 27 días na wara ni na irerehistrong panibagong kaso kan COVID-19 sa tuyang syudad. Sigun sa nasambitan ng opisina, nakulaan na naging papel kan kooperasyon kan publiko na pagsunod sa public health standards asin man ang mahiwasang pagbabakuna ninda kontra sa COVID-19 tangani na dain na nanggad lumobo o kaya mag-alintuto naman ang bilang kan mga nagpositibo sa siring na virus. Sinabi ni Hiliego na maski na nga ni 27 días na sila na dainin na irerehistrong kaso kan nasambitan ng nakakagada na helang dahil man giraray sinda nagkakampante kundi malagos man giraray ang kampanya kontra sa siring na bagay. Ang alkalde kan syudad man na si Alkalde Noel Rosal, tinawan man doon na nagpapalagos man giraray ang silang pagpapakuna sa katunayan, ngunya na aldaw igo sinda ni vaccination program
sa exhibit building kan Legazpi City Convention Center asin man Legazpi Port Elementary School, Bariis, Orosite asin Padang Elementary School mantang katawang manindangon niya na aldaw Naval Forces of Southern Luzon para sa siring na bagay. Sinabi kan na opisyal na sa ngunyan kooperasyon man giraray kan publiko ang nahagado ninda may kinaraman sa siring na kampanya. Okay. Sir Mar, informasyon pa halis sa City Hall at Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Pagali kay Hans, lipat kita kay Luwin sa Pursi Parsana. Partner, plus kami, partner. Yes, salamat tabi partner. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pangbareta dahil talaga taratao magsunod ang ibang mga individual digdi sa Legazpi sa ultimong pedestrian light tabi partner Mar naka-red pangani indikasyon na stop ani ba nagdidiretso na Pero may andyan sa may 101. yung ani kita digdi Pero may andyan, dahil lamang nasaltuan. dahil salto may mga nagkapiraman tabi partner Mar na mga kababayan ta na nagsusurunod digdi alagad may mga nagkapira na dahil nakakaalat may kinaraman sa siring na bagay kaya lugod nugad naka green light so mga auto pa mga bihikulo pa si siring digdi babalyo sa may pasiring sa public market nugad nakakatunong nakakapreno ki biriglaan na ilan kan siring na sitwasyon an medyo ano lang digdi tabi partner Marta an public safety office mga PSO personnel nagpaka arano tabi partner Mar ang pinatututukan sa na so mga bihikulo pero so mga pedestrian na mga pasaway bihira ang natitikitan may kinaraman digdi kung kaya dahilan kan siring na sitwasyon pagdahin ni tabi partner Mar na uro ikutar na mga siring kining gibo-gibo talagang magiging inigikan ninin na ano man na klase ng aksidente dahilan kan siring na sitwasyon. Maalat pag arong may mabangga. Yun ang ating. Pero alam mo dapat yan, ako pag naon ako dyan, may sisita ko yan eh. Ako sisita ay pula pa. Teka mo, tamadis ko mo dyan, mong laban dyan. Pero kung green yan, buminalo ka mo, binangga ka mo, may labang ka mo. Correct. Napurundo baga. ay pangyari adi. Minsan may natambay man yan na piso, nagsisita kaya lang not at all times, ano? Roger to that. Mga batan riparo ko, garo ang pulis ko naman piso na. Harayan na sa mga makakatabang ko ta sa mga itong bago-bagang mga pulis pa sana. Iyo nga Na ni. big field dyan. Pwede ko tayo dyan na italtag. Roger to that. Ay nako. Sige, okay. Oo, iyo ang sitwasyon. Nagkapira ng basis ni Tabi Partner Mata, regular man kita rin nag-aagi sa lugar. And yun na nga niyan, talagang ang problema minsan, kung nagkakatraffic o may na-aksidente, dahilan man sa nakanpasaway na sibilyan. Ayun, aha. Okay. Roger, so yan Tabi Partner Mar. Ay, partner. Oh yes. Ano, kumpirmado na? Kumpirmado na. Na? Kumpirmado ng may aki. Ngarak ka ko si Ronald. Ano nga yan, ano? Dahil pa sa kuya pigre-reveal sinaray so resulta. Ngayon, Daddy Lowens, ano sa palagay mo? Gari ka pareho ko. Secret. Okay, sige. Ano any gender, basta importante gift of God yan. Correct. Ayan, that's a gift of love. Yan. Yan yung pinagpagal-pagalan na nagmaris-maris ng mga daplos. Okay, sige. Roger, siya tabi partner Mar at magadagdag pag-istorya. Ako po, Sel Baby. Thank you, Maros Partner Luan. Soon to be pa rin. Salamatan na maray. Okay, o paano mga tuga? Magturunod ka mo dyan. Wag nabaga ka mo dyan. May problema ka mo. Parang na kita. Panganin po na makahanda kita. Ngunyan pong Friday para po sa mga konsumidores nato. Sa mga negosyante ta, yan po ang sa indo pong makikipagtalas-tasan with Ate Bem at saka sa iyang guest partner sa programa mga tugang na consumer at negosyo. Dito po sa ato dyan kan DTI. Welcome back. Naailing ko si Choding kanakaagi. Dabis idain nagday manggiray nagbaba ko si Choding. Matibayunon manggiray. Okay, so ka boss. Thank you and God bless po. Bye-bye. UNC is happy to announce that the admission